بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا اللي غادي نحاولوا من خلاله نخرجوا الامتحان ديال النورماليزي سنة 2018 مادة الفرنسية. المدة كما كتشوفوا هنايا ساعة و30 دقيقة كما هو معروف، وغادي نحاولوا نشوفوا بعض التقنيات اللي غادي تمكنكم من الإجابة بطريقة فعالة وتربحوا النقيطات إن شاء الله شي 36 37 38 وانت غادي. لما لا 40 على 40 كلشي ممكن. اذا غادي ندوزو لو تكست، شوفوا لو تكست ديالنا، ولكن اول حاجه غادي نمشيو نضربوا طليله على لا كومبريهنسيون دو ليكريت، نشوفوا الاسئله اللي مطروحه فيها، نحاولوا نتعرفوا على الكلمات اللي معاوده بزاف باش نقدروا نفهموا المعنى او نفهموا الموضوع اللي تيهضر عليه هذا لو تكست. Le miel, les aliments, les enfants n'ont pas besoin de protéines pour bien grandir, les fruits nous donnent des vitamines, voilà. إذا هنايا نقدروا نفهموا بلي لو تكست كيهضر لنا سيدي على الماكلة، على القص، التغذية. Très bien. وغادي نبداو إن شاء الله في القراءة. Notre corps a besoin qu'on lui donne régulièrement certaines substances comme les protéines, les sucres, les graisses, les vitamines et les sels minéraux. Les aliments les plus riches en énergie sont ceux qui contiennent beaucoup de sucre et de graisse tels que le miel, le lait et le fromage. Les protéines aussi sont indispensables, surtout aux enfants qui grandissent. Ils font partie des matériaux de construction de notre corps. On en trouve par exemple dans la viande et les poissons. Enfin, grâce aux légumes et fruits frais, nous ne manquerons ni de vitamines ni de sels minéraux. Très bien. غالبا في القراءة الأولية كنحاولوا نفهموا لو تكست، وفي القراءة الثانية من الأفضل يكون عندكم شي قلم رصاص وشي قومة باش تسطروا على الكلمات المهمة les mots-clés. Alors, notre corps a besoin qu'on lui donne régulièrement certaines substances. هنا هاد الكلمة ديال substance سطروا ليها. Très bien. Comme les protéines, les sucres, les graisses, les vitamines et les sels minéraux. هنايا عندنا بزاف ديال المعلومات. Très bien. ندوزو الفكرة الثانية. Les aliments les plus riches en énergie sont ceux qui contiennent beaucoup de sucre. واخا عندنا les aliments وعندنا riches en énergie. Riches en énergie. هاد الكلمة ديال énergie. Ceux qui contiennent beaucoup de sucre et de graisse tels que le miel, le lait et le fromage. نسطروا على هاد الخير هذا تبارك الله. Donc ندوزو الفكرة الثالثة. Les protéines aussi sont indispensables, surtout aux enfants qui grandissent. Les protéines, ياك. Ils font partie des matériaux de construction. هاد الكلمة ديال construction كتبان بلي راه مهمة de notre corps. On en trouve par exemple dans la viande et les poissons. Très bien. ندوزو الفكرة الأخيرة. Enfin, grâce aux légumes et fruits frais, nous ne manquerons ni de vitamines ni de sels minéraux. وبهذا غادي نقدروا غنكونوا سطرنا على كاع الكلمات اللي غادي ينفعونا في الإجابة على لي كيسيون ديال لا كومبريهنسيون إكريت. ندوزو لهاد لابارتي هادي ونشوفوا السؤال الأول. أول حاجة من الأفضل أنكم تقراو السؤال، وإلا ما فهمتوش عاوتاني قراو جوج المرات باش تفهموا الطريقة اللي غادي تجاوبوا بها. هادي راه شي حاجة اللي هي مهمة. داكوغ. Alors je mets une croix devant la bonne réponse. غادي نحط واحد الكروة قدام الإجابة الصحيحة. عندنا لو تيب وعندنا عندنا كذلك السؤال الثاني كما كنشوفوا ليكستري. هاد جوج ديال الأسئلة دائما ما كيتطرحوا، فبالتالي عندكم هنايا واحد 3 ديال النقاط ما خصكمش تفلتوها كاع. داكوغ. عندنا سي ان تكست انفورماتيف بيان سور، حيتاش عندنا دي انفورماسيون كيعطينا دو لا كونيسونس. C'est pas un texte narratif. Et les textes narratifs, هما les textes اللي فيهم des histoires, فيهم un narrateur, فيهم des personnages, des histoires que ça soit réel ou bien imaginaire, d'accord. Donc هنايا ما عندناش un narrateur et ce n'est pas un texte injonctif. Et les textes injonctifs هما les textes اللي كنلقاو فيهم par exemple les ordres des